Vi jus finis kuri maratonon, la aero revenas al vi, kai vi... Vi besonas dusci! Oh, kiom agrabla povas esti sentila akvon sur via korpo, plena je švito pro energia exercumado. Kia teknologio kiu permesas al vi rapide purigi, tranquiligi, kai ec mallonge malaperigi vin de la mondo. Sed, kiom nis sias pri dusoi? La unuan dusejon kreis neniu homo, gestis natura akvofalo. Tamen, jam la homojen Mesopotamio kai antikva Grekio kopiis tiun sistemon. Laboristoi au sklavoi versis akvon por la juo de la ricciuloi. Malgrau, ke la bankulturoi estis tre diversai en la historio, kai la kutimoi pri bano multe evoluis, la homaro devis attendi gis 1767 por admiri la unuan modernan dusejon. Tiam la anglo William Feetham kreis la mekanikan dusilon. Gi consistis el pumpilo, kiu movis akvon al sitelo, kai tirebla ceno por faligi la akvon. Danke al tio, kai alla posta malkovro della rilato inter malpurezzo kai malsanezzo, la lavado igis pli kai pli kutima en la tuta mondo. Ancau la disvolvigo della fluo akvo en la domoi helpis, kvankam ec ancorau ne cie disponeblas. En plurai partoi sur la tero oni ne havas aliron al iuain dusilo per kiu senti likvan frapon sur la shultroi. Ancauden ciui dusejoi saamas. Ču vigis nun pensis pri dušo kai poluado? Tia dušo existas por forigi biologiain kai chemiain substanzoin kiui povas veneni vin aula medion. Alia spezzo de dušejo estas la publikai. Ili povas esti spatsoi, kie nenio kovras vin, dum vi estas sub la dusilo, exemple imagusportejon. Sed eble en via domo gi estas pli malgranda spatso, kie kurteno au plastajo evitas, ke la akvo eliros la dusejon. Ankaŭ povas esti, ke la tuta banĉambro estas la dusejo, tie la simpla inklino de la planko gvidas la akvon alla eldukto. Tia konstruaĵo estas pli kutima en Azio. Krometaj diferencoj, generale en niaj domoj, la dusejoj estas malgrandaj, kaj tie oni havas aldonan privatecon. Tial, por pluraj homoj, la honto kaj timo detrui ies aŭdsenson malaperas, kreante tiel la fenomenon de kantado en la dušo. Tamen, muziki dum lavado ne estas homkonduto nova pro la disvastigo de la dusiloj. Jam la historiisto Ibn Khaldun en sia verko Prolegomeno menciis tian agadon, antau pli ol 640 jaroi. La autoro jam skribis, ke la tranquilligio causita de la varma aero en la etoso felicigis la homoin, kai tial ili decidis kanti. Fakte, la scienzo montras, ke la tranquilligio stimulas la creemon per liberigo de dopamino. Tio faciligas la kantadon, kiu helpas ec pli la fluon de tia nervotransigilo. Sed existas ankaŭ aliaj kialoj, kiel la bona akustiko de la kutimaj banĉambroj. La malgrandeco de la spaco kaj la uzo de materialoj kiel la azulejoj plibonigas la voĉon per la sonreflektoj. Do, sekvu la konsilon de la psikologoj kaj lasu muzon viziti vian buŝon duŝe. Kaj kvankam kanti ne malbonas, almenaŭ se per silentigo la muroj protektas eblajn viktimojn, ne ĉio kion ni faras en la duŝejo enordas. Troigi tre abundas. Kelkai amegas la varman akvon dum aliai tro longe restas sub gi. Estas homoi kiui tro kutime eniras la dusejon, kai aliai malsparas sapon, au char ili ciu foje uzas troda sapo, au char ili uzas sapon pluol unu foje tage. Tiai troigoi ne bonas por la hauto. Do neboligu vin, evitu resti pliol kvin minutoi sub la spruzzo, moderigu la uson de sapo, kai ne dušu vin pli ofte ol via kato simpurigas. Tamen, ne ciui havas la saman kutimon uusilla dusilon. En kelkai landoi oni dušas sin multe pli olen aliai. En Brasilo, average, oni lasas la akvon trairi la kondukilon circau dekdu foje semaine. Tial oferi dušon al gasto estas tipa gentilajo. Male, en Cinio mal pli ol triono de la homoi dušas sin almena unu foje tage. Ne pensu, ke tio okazas, char ili emas resti malpurai. Tio okazas, char ili ankau banas sin trifoje semaine. Interesa fakto estas, ke shainas, ke existas generala diferenco pri dusado kai genro. Laula existantai datumoi, ie ain la inoi estas kiui pli ofte dusasin.
Tia contrasto multe varias, exemple gi estas ege malgranda en Mexico, dum en Rusio la inoi dusas sin 30% pli da fojoj ol la iĉoj. Kiom kutime oni dusas sin en via lando? Ĉu vi preferas duŝon aŭ banon? Kaj pli grave, ĉu vi iĝas kantisto duŝe? Respondu al ni, kaj ne forgesu, ke se vi zorgas pri la medio, por spari akvon, vi povas uzi la dušilon kun aliulo.